Antipi mama konza. Wete akukwa achita makoko ahamana luwaka tushita akonu. Akumatita amana tegea. Akutitu ateko kriyete makekabe. Kiki iyo pia masi amanyasa iyo na obe ola na kwe. Akui ani. Alu akachoma ola na kwe. Ko epuna han abidi kwa atusha. Nyanyita pia habi akwete. Tuicha sabeta. Inamicha kakalangi chata. Kulili ye bawane na isabe one. Ute cheketa boko tisiko. Ute cheketa mfungwa. Tangu ko. Ute cheketa nana kone. Kumemba mi unama kwete yaman. Au na onoko. Au na onoko. Yuna